প্ৰিয় ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, আমি আজি আৰম্ভ কৰিম এটা নতুন চেপ্টাৰ 7 সপ্তম অধ্যায় বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্য। এখন সাম্ৰাজ্যৰ ৰাজধানী বিজয়নগৰ, যিখনক এন ইম্পেৰিয়েল কেপিটেল বিজয়নগৰ, এখন সাম্ৰাজ্যৰ ৰাজধানী বিজয়নগৰ। ফ্ৰম 14th to 16th century, 14 শতিকাৰ পৰা 16 শতিকালৈকে। এইখিনিতে এটা কথা হ'ল যে মই ইতিমধ্যে যি 5th আৰু 6th চেপ্টাৰ আগবঢ়াইছোঁ, তাত মূলতঃ বেছিভাগ সময়তে মই অসমীয়াতেই কথাবিলাক কৈছোঁ আৰু পাৱাৰ পইণ্ট প্ৰেজেণ্টেশ্যন দিয়া হৈছিলে। এইবাৰ মই ফৰ্মেটটো অলপ চেঞ্জ কৰিছোঁ, এই কাৰণে যে কেইবাগৰাকীও ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে অনুৰোধ কৰিছে যে মই যদি ইংলিছ মিডিয়ামত অলপ কৈ দিওঁ তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকৰ সুবিধা হয়। চ' what I have done, that I have just downloaded the book of NCERT directly from NCERT website, so you can download it. It is freely available, and I will be speaking in English and Assamese both. As I do in my class, that I speak in English first, then I speak in Assamese. Here also I will be speaking in English and Assamese. প্ৰথমতে ইংৰাজীত কম, তাৰ পাছত অসমীয়াত মই এক্সপ্লেনেশ্যনখিনি দি যাম। এণ্ড ইন ডেট ৱে মোৰো অলপ কষ্ট কমিব। আচলতে দুটা PPT বনাবলৈ অলপ সময়ৰ অভাৱ, সুবিধা হয়। যি নহওক, লেট আছ বিগিন। এন ইম্পেৰিয়েল কেপিটেল বিজয়নগৰ। বিজয়নগৰ, or sometimes it is also pronounced as Vijayanagara. Vijayanagara, or city of victory, was the name of both a city and an empire. Vijayanagar অৰ্থাৎ বিজয়ৰ নগৰ, আৰু এই নগৰখন মূলতঃ চহৰখন আৰু সাম্ৰাজ্যখনৰ Vijayanagar, or city of victory, was the name of both a city and an empire. So basically the word Vijayanagar, it referred to the city as well as the empire. সাম্ৰাজ্যকো বুজাইছিলে আৰু নগৰখনকো বুজাইছিলে বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰে, বিজয়নগৰ শব্দটোৱে। গতিকে এইটো আমি বুজি ল'ব লাগিব যে যেতিয়া আমি বিজয়নগৰ কৈ থাকিম, আচলতে কনটেক্সটো চাই পেলাই আমি গম পাম যে আমি চিটিখনৰ কথা কৈছোঁ নে সাম্ৰাজ্যখনৰ কথা কৈছোঁ। The empire was founded in the 14th century. In its heyday, it stretched from the river Krishna in the north to the extreme south of the peninsula. এই সাম্ৰাজ্যখন স্থাপন কৰা হৈছিলে 14 শতিকাত, আৰু ইয়াৰ যিটো উন্নতিৰ উচ্চ শিখৰত আৰু ইয়াৰ উন্নতিৰ উচ্চ শিখৰৰ সময়ছোৱাত, একেবাৰে ভাল দিনত, আমি সহজ ভাষাত ক'ব গ'লে যেতিয়া আটাইতকৈ ভাল দিন চলি আছিলে বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ, ইন ইটছ হেইডে, এই সাম্ৰাজ্যখন উত্তৰে কৃষ্ণ নদী আৰু একেবাৰে দক্ষিণে পেনিনচুলা অঞ্চললৈ, মানে উপদ্বীপ অঞ্চললৈ বিস্তৃত আছিল। In 1565, the city was sacked and subsequently deserted. So basically, city was destroyed, looted, plundered. In 1565, there was a war, actually battle. There was a battle, the Battle of Talikota. After the Battle of Talikota, that city Vijayanagar was looted, plundered, and then people gradually left the city. প্ৰথমতে 1565-ৰ তালিকোটাৰ ৰণৰ পাছত এই চিটিখনৰ পৰা মানুহবিলাক লাহে লাহে নোহোৱা হ'ল, কাৰণ সেইখিনি সময়ত চিটিখন লুটপাট কৰা হ'ল, ধ্বংস কৰি দিয়া হ'ল, ঘৰ দুৱাৰ ভাঙি দিয়া হ'ল। Although it fell into ruin in the 17th, 18th centuries, it lived on the memories of people living in the Krishna Tungabhadra Dwap. যদিও চহৰখন ধ্বংস হৈ গ'ল, it ruined in the 17th, 18th centuries completely, but it remained in the memories of the people of the Krishna Tungabhadra Dwap. কৃষ্ণা তুংগভদ্ৰা নদীৰ দোৱাব অঞ্চলত, দোৱাব মানে বেছিকেলি দুখন নদীৰ মাজভাগ, দোৱাব অঞ্চলত, সেই অঞ্চলৰ মানুহখিনিৰ মাজত বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ কথা প্ৰচলিত হৈ থাকিল মুখে মুখে, orally. They remember it as Hampi, a name derived from that of the local mother goddess Pompa Devi, and they remember the city as Hampi. They knew the place of the city as Hampi. Hampi নামেৰে তেওঁলোকে মনত ৰাখিছিলে, and that word Hampi is derived from the word Pompa Devi. এগৰাকী দেৱী, তেওঁলোকৰ পম্পা দেৱীৰ নামৰ পৰা হাম্পি শব্দটো অহা বুলি কোৱা হয়।
And from these oral traditions, মানুহৰ মুখে মুখে চলি অহা কথা, from these oral traditions, combined with archaeological finds, monuments and inscriptions and other records, help scholars to rediscover Vijayanagar Empire. And মৌখিক মানে and যিবিলাক মৌখিক তথ্য মানে oral traditions, মৌখিক পৰম্পৰা লগতে archaeological findings, পুৰাতাত্ত্বিক সমল, বিভিন্ন ধৰণৰ লিপিবিলাক আৰু অন্যান্য ৰেকৰ্ডবিলাকৰ পৰা পাছত ইতিহাসবিদসকলে বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ বিষয়ে এক হিষ্ট্ৰী লিখি উলিয়াইছে আৰু বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্য ৰিডিস্কভাৰ কৰা হৈছে let us come to the next topic. Actually the first one, the discovery of Hampi. এই হাম্পিৰ আৱিষ্কাৰ কেনেকৈ হ'ল, how it got discovered, how it was discovered. The ruins at Hampi were brought to light in 1800 by an engineer and an antiquarian named Colonel Colin Mckenzie. So first sentence is important. The ruins at Hampi were brought to light or discovered in 1800 by Colin Mckenzie. So who was Colin Mckenzie? He was an engineer and antiquarian. এগৰাকী অভিযন্তা লগতে পুৰাতাত্ত্বিক বুলি ক'ব পাৰি। আমি Colin Mckenzie বিষয়ে আৰু অলপ চাম পিছত। He was an employee. Colin Mckenzie was an employee of the English East India Company. He prepared the first survey map of the site. Much of the initial information he received was based on the memories of priests of the Virupaksha temple or Virupaksha temple and the shrine of Padmadevi. তেওঁ এগৰাকী ইংলিছ ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীৰ এমপ্লয়ী আছিলে। আমি সকলোৱে জানো যে এটা সময়ত ভাৰতবৰ্ষক ব্ৰিটিছে শাসন কৰিছিলে, তাৰে বেছিভাগ সময় মানে তাৰে আধা সময় প্ৰায় ইষ্ট ইণ্ডিয়া কোম্পানীৰ অধীনত আছিলে। এটা কোম্পানীয়ে ভাৰতবৰ্ষ শাসন কৰিছিলে আৰু তাৰ পাছত 1858ৰ পৰা ভাৰতবৰ্ষৰ শাসন পোনে পোনে ব্ৰিটিছ চৰকাৰৰ অধীনলৈ গৈছিলে। So we know that English East India Company ruled India till 1857. Basically from 1757, if we talk about after the Battle of Plassey, and from 1858, the British government started ruling India directly. So till 1857, a company was ruling India. Just remember it. So you may have already known it, so I will not speak much about this. Anyway, so much of this initial information he received was based on the memories of priests of the Virupaksha temple and the shrine of Padmadevi. So all the informations that he gathered about the ruins or Hampi was from the memories of the priests of the Virupaksha temple. Virupaksha মন্দিৰৰ পুৰোহিত আৰু পম্পাদেৱীৰ যি মন্দিৰ আছিল, সেই মন্দিৰৰ পুৰোহিতসকলৰ স্মৃতিৰ পৰা তেওঁলোকে যিবিলাক কথা কৈছিলে, সেই কোৱা কথাবিলাকৰ পৰা আচলতে তেওঁ হাম্পিৰ বিষয়ে জানিছিলে বা হাম্পিৰ বিষয়ে ধাৰণা এটা কৰিছিলে। Subsequently, from 1856, photographers began to record monuments which enabled scholars to study them. And in 1856, from 1856, photographs were being taken. মানে monuments বিলাকৰ photograph ল'বলৈ আৰম্ভ কৰা হ'ল, so that পিছত scholars বিলাকে সেইবিলাক study কৰিব পাৰে, অধ্যয়ন কৰাৰ যাতে সুবিধা হয় তাৰ কাৰণে 1856ৰ পৰা ফটো ল'বলৈ আৰম্ভ কৰা হৈছিলে। যিবিলাক monuments আছিলে মানে ভগ্নাৱশেষ আছিলে, পুৰণা বিল্ডিংছ বিলাকৰ, পুৰণা ঘৰ বিলাকৰ, মন্দিৰ বিলাকৰ। As early as 1836, epigraphists began collecting several dozen inscriptions found at this and other temples at Hampi. আৰু 1836ৰ পৰাই এপিগ্ৰাফিষ্টসকলে, এপিগ্ৰাফিৰ বিষয়ে যিসকলে অধ্যয়ন কৰে, তেওঁলোকে সেই অঞ্চলৰ পৰা বহুকেইখন লিপি উদ্ধাৰ কৰিছিলে, ইনস্ক্ৰিপশ্যন উদ্ধাৰ কৰিছিলে আৰু সেইবিলাক সংগ্ৰহ কৰিছিলে। In an effort to reconstruct the history of the city and the empire, historians collated information from these sources with accounts of foreign travelers and other literature written in Telugu, Kannada, Tamil and Sanskrit. So what they did, they tried to reconstruct the history of the city, and to do that, they collated the information from these sources and also from the accounts of foreign travelers. They didn't solely depend on the inscriptions only. They also read the foreign travelers' accounts and the literature written in the local languages, vernacular languages, Telugu, Kannada, Tamil, Sanskrit. মানে তেওঁলোকে অকল এই ইনস্ক্ৰিপশ্যনৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰিয়ে বিজয়নগৰ বা হাম্পিৰ ইতিহাস লিখিব বিচৰা নাছিলে বা লিখা নাছিলে। তেওঁলোকে অন্যান্য উৎসবিলাক, বিশেষকৈ বিদেশী পৰিব্ৰাজকসকলৰ টোকা
তাৰ পাছত তেলেগু কানাড়া তামিল সংস্কৃত ভাষাত লিখা বিভিন্ন ধৰণৰ তথ্যপাতিবিলাক সংগ্ৰহ কৰিছিল আৰু সেই সকলোবিলাকৰ পৰা তেওঁলোকে এটা ধাৰণা কৰিছিল আৰু ইতিহাস লিখিবলৈ যত্ন কৰিছিল আৰু জেনাৰেলি হিষ্ট্ৰীত এইটো কাম কৰা হয় যে আমি এটা সোৰ্সৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি হিষ্ট্ৰী লিখিব নোৱাৰো উই ক্যানট solely depend on one source to write history we have to corroborate the sources with one another we have to collect many sources and more as much as data that we can যিমান পাৰি সিমান ডাটা কালেক্ট কৰিব লাগে আৰু সেই ডাটা বিলাক আমি এনালাইজ কৰি সাইন্টিফিক্যালি বিজ্ঞানসন্মতভাৱে এনালাইজ কৰি গ্ৰহণ কৰিব লাগে আমি সকলো কথাকে আমি হিষ্ট্ৰী বুলি উপস্থাপন কৰিব নোৱাৰো সাধু কথা হিষ্ট্ৰী হ'ব নোৱাৰে anyway let us move to next topic so before going to next topic briefly talk about Colin Mckenzie questions are often asked who is Colin Mckenzie we know it that he was an employee of East India Company but this is not that simple so he was born in 1754 and he was an engineer surveyor and cartographer and in 1815 he was appointed the first surveyor general of India this is very important যে ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰথম গৰাকী সাৰ্ভেয়ৰ জেনাৰেল কোন আছিল আৰু তেওঁ কেতিয়া এপইন্ট কৰা হৈছিল so who was the first surveyor general of India and when was he appointed this is an important question just try to remember it so come to the next point Rayos Nayakus and the Sultans Rai Nayak aru Sultan hokol so let us see who are these people according to tradition and epigraphic evidence two brothers Harihar and Bukka founded Vijayanagar Empire in 1336 according to tradition parampara অনুসৰি মানুহৰ মুখে মুখে চৰা কথা অনুসৰি লগতে epigraphic evidence অনুসৰি দুটা সোৰ্সৰ পৰা আমি গম পালো যে from tradition and epigraphic evidence Harihar আৰু Bukka নামৰ দুগৰাকী ভাই ককায়েকে 1336 ত 1337 খ্ৰীষ্টাব্দত বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্য স্থাপন কৰিছিল so the question is who founded the Vijayanagar Empire and when the answer is Harihar and Bukka founded the Vijayanagar Empire in 1336 this is an important question Vijayanagar সাম্ৰাজ্য কোনে কেতিয়া প্ৰতিষ্ঠা কৰিছিল this empire included within its fluctuating frontiers peoples who spoke different languages and followed different religious traditions so the empire and its frontiers were fluctuating I mean that the boundaries were in a sense changing at that time what happened the king used to invade other areas and they occupied that areas and started ruling that areas and sometimes they had to lose that areas that means their areas were sometimes increasing sometimes decreasing and the area they ruled their people who lived there they spoke different languages and also followed different religion অৰ্থাৎ মানে সেই সাম্ৰাজ্যখন এনেকুৱা আছিল যে তেওঁলোকৰ বাউন্ডাৰীটো বা সীমান্ত অঞ্চল ফ্লাকচুৱেটিং হলনি হৈ আছিল বিকজ সেইখিনি সময় ৰজাবিলাকে এটা অঞ্চল দখল কৰে আকৌ এটা অঞ্চল হেৰুৱাই সেই প্ৰক্ৰিয়াটো চলি আছিল যি নহওক তেওঁলোকে যিসকল লোকক শাসন কৰিছিল তেওঁলোকৰ ভাষা বেলেগ বেলেগ আছিল বিভিন্ন ভাষাভাষী লোক আছিল লগতে বিভিন্ন ধৰ্মৰ লোক আছিল on their northern frontier the Vijayanagar kings competed with contemporary rulers including the Sultans of the Deccan and the Gajapati rulers of Orissa for control of the fertile river valleys and the resources generated by lucrative overseas trade in their north side তেওঁলোকৰ মানে উত্তৰ সীমান্ত অঞ্চলত the Vijayanagar kings had to compete with the contemporary rulers their contemporary rulers including Sultans of the Deccan and the Gajapati rulers of Orissa so they had to engage or compete with the rulers many rulers basically two rulers are mentioned here Sultans of the Deccan and the Gajapati rulers of Orissa and why they competed for control of the fertile river valleys Harua nodi upotaka অঞ্চলৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ মাজত প্ৰতিযোগিতা হৈছিল and the resources generated by lucrative overseas trade সাগৰীয় যি ব্যৱসায় আছিল সেই ব্যৱসায়ত যথেষ্ট লাভ হৈছিল গতিকে সেই লাভজনক ব্যৱসায়টো কোনে বেছি দখল কৰিব পাৰে বা কোনে বেছি মানে নিজৰ অধীনত আনিব পাৰে তাক লৈ প্ৰতিযোগিতা হৈছিল উত্তৰ সীমান্তত বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ ৰজাসকলে দক্ষিণাত্য অঞ্চলৰ সুলতানৰ লগত আৰু উৰিষ্যা অঞ্চলৰ গজপতি ৰুলাৰসকলৰ লগত বা শাসকসকলৰ লগত কম্পিটিশন বা প্ৰতিযোগিতাত নামিব লগা হৈছিল আৰু প্ৰতিযোগিতাৰ নামৰ কাৰণটো আছিল মূলতঃ হাৰুৱা নদী উপত্যকা অঞ্চল দখল কৰা আৰু সাগৰীয় যি বিজনেস আছিল ব্যৱসায় আছিল তাত যি লাভ হৈছিল সেই লাভৰ বেছিভাগ অংশ যাতে নিজে লাভ কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে চেষ্টা কৰিছিল at the same time
interaction between the states led to sharing of ideas, especially in the field of architecture. The rulers of Vijayanagar borrowed concepts and building techniques which they developed further. So what happened? At the same time, they had competition. It's okay, but they had also shared ideas. So they borrowed the ideas of building techniques basically, and they also developed it further. অকল ডাইৰেক্ট কপি কৰা নাছিলে বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ ৰজাসকলে বেলেগৰ পৰা স্থাপত্য ভাস্কৰ্যৰ টেকনিকবিলাক পদ্ধতিবিলাক অকল কপি কৰা নাছিলে পৰৱৰ্তী সময়ত তেওঁলোকে সেইবিলাকক আকৌ বেছি উন্নীতকৰণ কৰি নিজৰ অঞ্চলত তেনেকুৱা ধৰণৰ বিল্ডিংছ বা মন্দিৰ বা ঘৰ বনাইছিলে so here there is another one important box that we should also look into Karnataka Samrajyamu. So historians call it Vijayanagar Empire. The local people call the city as Hampi, but the contemporaries, people of that time, they refer to this area as Karnataka Samrajyamu. So while historians use the term Vijayanagar Empire, contemporaries describe it as the Karnataka Samrajyamu. So আমি এটা কথা গম পালো যে সেইখিনি সময়ৰ সমসাময়িক যিবিলাক মানুহ আছিল বা সমসাময়িক ইতিহাসবিদ আছিল বা ইতিহাস ৰচনা কৰা লোক আছিল তেওঁলোকে কিন্তু বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্য বুলি উল্লেখ কৰা নাই তেওঁলোকে উল্লেখ কৰিছিল কৰ্ণাটক সাম্ৰাজ্যমু মানে কৰ্ণাটক সাম্ৰাজ্য anyway let us come back to the point some of the areas that were incorporated within the empire had witnessed the development of powerful states such as those of the Solas in Tamil Nadu and the Hoysals in Karnataka. So basically what is that the area that which incorporated Vijayanagar Empire Vijayanagar সাম্ৰাজ্যৰ যেটো এলেকা আছিল that the area that incorporated Vijayanagar Empire in that areas many other states also emerged powerful states for example the Solas in the Tamil Nadu Sola hokolor aru Karnataka Hoysal hokolor Tamil Nadu Sol hokol aru Karnataka Hoysal hokole শক্তিশালী ৰাজ্য গঢ় দিছিল বা শক্তিশালী ৰাজ্য স্থাপন কৰিছিল ruling elites in these areas had extended patronage to elaborate temples such as the Brihadeshwara temple at Tanjavur and the Chennakesava temple at Belur. The ruling elites, the people who were close to the kings or who were the officers or who were the powerful people, rich people, the ruling elites basically, মানে শাসক পক্ষৰ লগত জড়িত একদম উচ্চ শ্ৰেণীৰ লোকসকল what they did they patronized temples তেওঁলোকে পৃষ্ঠপোষকতা কৰিছিল পৃষ্ঠপোষকতা মানে in a way সহায় কৰা the rulers of Vijayanagar who called themselves Rais built on these traditions and carried them আৰু বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ ৰজাসকলে যিয়ে নিজকে ৰায় বুলি কৈছিল ৰায়জ তেওঁলোকে নিজকে ৰায় বুলি কৈছিল এটো কথা মনত ৰাখিবলগীয়া কথা যে ৰজাসকলে আমি যেনেকৈ ৰজাক স্বৰ্গদেউ বুলি কওঁ সুলতান বুলি কওঁ সম্ৰাট বুলি কওঁ বাদশাহ বুলি কওঁ ঠিক তেনেকৈ বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ ৰজাসকলে নিজকে ৰায় বুলি কৈছিল আৰু তেওঁলোকে এই পৰম্পৰাটো যে সহায় কৰাৰ যেটো পৰম্পৰা পেট্ৰনেজ কৰাৰ পৰম্পৰা they continued it so the Vijayanagar kings or rulers called themselves as rayas like the badshahs rais like the sultans when what we say in Assam Sorgodev. Let us come to next point. Oh okay so here there is one important box we have to look at it so Gajapati ruler we have already found the mention of Gajapati rulers Gajapati means actually lord of elephants Gaja mane Gaja means elephant we know Gaja mane hati Gajapati Gajendra so that is the Gajapati rulers mane hol hatir ishor ba hatir lord aru thik tenekoy in a popular tradition likewise in popular tradition of Vijayanagar the Deccan Sultans were called the Ashwapati lord of the horses ghorar malik ashwa mane ghora and the Rayas called Narapati lord of the men and Vijayanagar kings they were called lord of the men manuhor raja now let us come to next point kings and traders kings means we know it raja traders mean bebokhai so let us talk about these people during this time as welfare during these times depended upon effective cavalry
The import of horses from Arabia and Central Asia was very important for rival kingdoms. At that time, warfare was important. Juddha. Warfare was an important part of their rule. They needed a strong cavalry. Cavalry basically means the army which fight you with the help of horses. So horse lagibo. They needed horses, and the good quality horses were found in Arabia and Central Asia. Arab aru Madhya Asia ভাল ঘোড়া পায়, আৰু সেই কাৰণে সেই ভাল ঘোড়াৰ আমদানি কৰাটো এটা খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ কাম আছিল, তেওঁলোকৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় আছিল তেওঁলোকৰ কাৰণে। And this trade was initially controlled by Arab traders. আৰু এই ঘোড়াৰ ব্যৱসায়টো আৰম্ভণিতে আৰবৰ ব্যৱসায়ীসকলে কন্ট্ৰোল কৰিছিলে। The Arab traders controlled it. Local communities of merchants known as Kudirai Setis. Local communities of merchants known as Kudirai Setis or horse merchants also participated in these exchanges. And there were also local communities of merchants, local traders, and they were known as Kudirai Setis. So they also participated in this horse trade. কুদিৰাই চেট্টিসকল অৰ্থাৎ সেই অঞ্চলৰ লোকেল যিসকল ব্যৱসায়ী তেওঁলোকক কুদিৰাই চেট্টি বুলি জনা গৈছিলে, বিশেষকৈ ঘোঁৰা বেপাৰীসকলক, তেওঁলোকেও এই ঘোঁৰা বেপাৰত অংশগ্ৰহণ কৰিছিল। From 1498, other actors appeared on the scene. আৰু 1498 পিছত কি হ'ল, বেলেগ বেলেগ আৰু লোক আহি গ'ল এই ব্যৱসায়ৰ লগত জড়িত। 1498 ডাঙৰ এটা চন, গুৰুত্বপূৰ্ণ ঘটনা ভাৰতবৰ্ষৰ ইতিহাসত, জাষ্ট মই কৈ থৈ দিছোঁ, বিকজ সেইখিনি সময়তে 1498 খ্ৰীষ্টাব্দত ভাস্কো দা গামা ভাৰতবৰ্ষত আহিছিলে। ভাস্কো দা গামা ডিস্কভাৰ্ড এ নিউ ৰুট to India from Europe in 1498. So this is an important year. Anyway, let us come to our topic. These were the Portuguese people. So Vasco da Gama actually was Portuguese. So these were Portuguese people. They arrived on the west coast of subcontinent and attempted to establish trading and military stations. They arrived in India and they started or attempted to establish trading and military stations in India. তেওঁলোকে 1498 চনত ভাৰতবৰ্ষ আহিলে, আৰু ভাৰতবৰ্ষত আহি তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ ব্যৱসায়ী আৰু লগতে তেওঁলোকৰ ব্যৱসায়িক ঘাটি লগতে তেওঁলোকৰ সামৰিক ঘাটি স্থাপন কৰাৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিলে। Their superior military technology, especially the use of muskets, enabled them to become important player in the tangled politics of the period. So these people, I mean the Portuguese, they had a superior military technology, advanced military technology compared to the people of or the rulers of Vijayanagar and their contemporaries. They use muskets, a kind of gun, এক ধৰণৰ বন্দুক ব্যৱহাৰ কৰিছিলে। তেওঁলোকৰ সামৰিক যি টেকনলজি আছিলে, যুদ্ধ পদ্ধতি আছিলে, বিশেষকৈ যুদ্ধৰ লগত জড়িত যিবিলাক টেকনলজি কাৰুকাৰ্য বা কলা কৌশল যথেষ্ট উন্নত আছিলে। গতিকে তেওঁলোকে ভাৰতবৰ্ষত আহি এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা ল'বলৈ সক্ষম হ'ল, কাৰণ সেইখিনি সময়ত বিজয়নগৰ বা সেই অঞ্চলটোত বিশেষকৈ যিটো ৰাজনীতি চলি আছিলে, খুব যুদ্ধ বিগ্ৰহৰ ৰাজনীতি এটা চলি আছিলে, আৰু সেইকাৰণে পৰ্তুগীজসকলৰ হাতত যিহেতুকে বন্দুক আছিলে, তেওঁলোকে এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা ল'বলৈ সক্ষম হৈছিল। In fact, Vijayanagar was also noted for its markets dealing in spices, textiles and precious stones. Vijayanagar was also very famous for these things, spices, মছলা, টেক্সটাইল কাপোৰ কানি, লগতে প্ৰেচিয়াছ ষ্ট'নছ। সেইখিনি সময়ত বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্য জনপ্ৰিয় হৈছিলে, বা জনাজাত হৈছিলে, বিশেষকৈ জনপ্ৰিয় শব্দটো নহ'ব, জনাজাত হৈছিলে বিশেষকৈ তাৰ মছলা আৰু লগতে কাপোৰ কানি আৰু মূল্যৱান শিলৰ কাৰণে। Trade was often regarded as a status symbol for such cities. তেনেকুৱা ধৰণৰ এখন চহৰৰ কাৰণে ব্যৱসায় বাণিজ্য এটা ষ্টেটাছ চিম্বল আছিলে, which boasted a wealthy population, এটা ধনী শ্ৰেণীৰ সৃষ্টি কৰিছিলে। And that wealthy population, they demanded high value exotic goods. তেওঁলোকে কেতবোৰ বেছি মূল্যৱান বস্তু বাহিনী, বিশেষকৈ প্ৰেচিয়াছ ষ্ট'নছ, জুৱেলাৰী আদি বিচাৰিছিলে। And as a result, these things were in demand. The revenue derived from trade in return contributed significantly to the prosperity of the state. And in this process, if all these businesses continues, a revenue is generated. এক ধৰণৰ ইনকাম হয়, আৰু সেই ইনকামৰ ফলত চিটিখন, চহৰখন ধনী হোৱাৰ লগতে ৰাজ্যখনো চহকী হৈ পৰে, ধনী হৈ পৰে। Now let us come to the next point, the apogee and the decline of the empire.
অসমীয়াত ক'বলৈ গ'লে একেবাৰে উন্নতিৰ উচ্চ শিখৰ বা মানে চৰম উৎকৰ্ষ সাধন যি বুলি ক'ব পাৰি লগতে ডিক্লাইন অফ দ্য এম্পায়াৰ সাম্ৰাজ্যৰ পতন উইদিন দ্য পলিটি claimants to power included members of the ruling lineage as well as military commanders. We know that হৰিহৰ and বুক্কা founded the empire. আমি জানো যে হৰিহৰ আৰু বুক্কাই সাম্ৰাজ্য প্ৰতিষ্ঠা কৰিলে এটা তাৰ পাছত এক ধৰণৰ ৰাজনীতি চলি থাকে যে ৰজা কোন হ'ব শাসন কোনে কৰিব there were always many claimants বিভিন্ন দাবিদাৰ আছিলে দাবিদাৰসকলৰ ভিতৰত ruling lineageৰ মানুহ আছিলে শাসক পক্ষৰ বংশৰ মানুহ আছিলে আৰু লগতে কিছুমান মিলিটাৰী কমাণ্ডাৰ আছিলে সেনাধ্যক্ষ আছিলে The first dynasty known as the Sangama dynasty exercised control till 1485. The first dynasty of Vijayanagar empire was Sangama dynasty. Vijayanagar সাম্ৰাজ্যৰ প্ৰথমটো বংশ যেটো বংশৰ লোকে শাসন কৰিছিলে সেই বংশটো আছিল সংগম বংশ আৰু এই বংশটোৱে 1485 খ্ৰীষ্টাব্দলৈ 1485 লৈ বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্য নিজৰ নিয়ন্ত্ৰণত ৰাখিছিল They were supplanted by the Saluvas military commanders who remained in power till 1503 when they were replaced by the Tuluvas. So after Sangama dynasty, the dynasty which ruled Vijayanagar was Saluva dynasty. মানে বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যত সংগম বংশৰ পাছৰ শাসন কৰা বংশটো আছিল Saluva বংশ তেওঁলোকে 1503 খ্ৰীষ্টাব্দলৈ শাসন কৰিছিল The Saluvas ruled till 1503 and after that another dynasty came and this dynasty was known as Tuluva dynasty 1503 খ্ৰীষ্টাব্দৰ পাছত এটা নতুন ৰাজবংশ আহিলে আৰু সেই বংশটোৰ নাম হ'ল Tuluva বংশ আৰু সেই বংশৰ এজন ৰজা হ'ল কৃষ্ণদেৱৰায় কৃষ্ণদেৱৰায় was an important king of Vijayanagar empire and he belonged to Tuluva dynasty Krishnadevaraya's rule was characterized by expansion and consolidation কৃষ্ণদেৱৰায়ৰ শাসনৰ সময়ছোৱা মূলতঃ আছিল সম্প্ৰসাৰণৰ সময় আৰু সংগঠিত কৰাৰ সময় বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যখন সম্প্ৰসাৰণ হৈছিল আৰু সুসংগঠিত হৈছিল This was the time when the land between the Tungabhadra and Krishna river the Raisur Dop was acquired in 1512 The rulers of Orissa were subdued in 1514 and severe defeats were inflicted on the Sultans of Bijapur আৰু এই কৃষ্ণদেৱৰায়ৰ শাসনৰ সময়ছোৱাতে he occupied the areas of Tungabhadra and Krishna river the Raisur Dop Tungabhadra আৰু কৃষ্ণ নদীৰ Raisur Dop অঞ্চলটো তেওঁ শাসন কৰিছিল দখল কৰিছিল লগতে উৰিষ্যাখনো তেওঁ নিজৰ অধীনলৈ আনিছিল আৰু বিজাপুৰৰ সুলতানকো পৰাস্ত কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিল Although the kingdom remained in a constant state of military preparedness, it flourished under conditions of unparalleled peace and prosperity. There was always an environment of war. But even then, the Vijayanagar empire flourished during his rule. কৃষ্ণদেৱৰায়ৰ শাসনৰ সময়ছোৱাত বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ কিন্তু যথেষ্ট উন্নতি হৈছিল যদিও সেই সময়খিনিত অনবৰতে যুদ্ধৰ এটা এক ধৰণৰ প্ৰস্তুতি চলি আছিল Krishnadevaraja is credited with building some fine temples and adding impressive gopurams to many important South Indian temples. Krishnadevaraja কেতবোৰ বিশেষ বিল্ডিং বনোৱাৰ কাৰণে বিশেষকৈ মন্দিৰ কিছুমান বনোৱাৰ কাৰণে তেওঁ ক্ৰেডিট দিয়া হয় তেওঁৰ অৱদান স্বীকাৰ কৰা হয় লগতে কেতবোৰ খুব ইমপ্ৰেছিভ আকৰ্ষণীয় Gopuramo teo hojaisile. Gopuram mane basically mondiror gate. Gopurams are basically gates of temples. When we visit temples, some big temples, we will find some big gates, decorated, very well decorated gates. So these are actually Gopurams. So Gopurams, questions are also asked, what is Gopuram or what are Gopurams? Gopuram ki, porikhat ahe kiteba. He also founded a suburban township near Vijayanagara called Nagalapuram after his mother. So he also founded a town and the name of the town was Nagalapuram and it was after his mother. Makor namot teo Nagalapuram namor ekhon sohor sthapon korisile. This is also a question. Some of the most detailed descriptions of Vijayanagara come from his time or just after. Vijayanagara সাম্ৰাজ্যৰ বিষয়ে বিখদ বৰ্ণনা কৃষ্ণদেৱৰায়ৰ সময়ছোৱা বা ঠিক তেওঁৰ শাসনৰ সময়ছোৱাৰ পিছৰ পৰা আমি পাওঁ
Strain began to show in the imperial structure following Krishnadevaraya's death in 1529. But what happened? Gradually, the empire started witnessing some weakness. And after his death, it became prominent. He died in 1529. Krishnadevaraya's মৃত্যু হল 1529 মানে 1529 খ্ৰীষ্টাব্দত 1529 খ্ৰীষ্টাব্দত তেওঁৰ মৃত্যুৰ পিছত লাহে লাহে বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যত খুনে ধৰা বুলি ক'ব পাৰি মানে খুনে ধৰিবলৈ আৰম্ভ কৰে দুৰ্বলতাবিলাক প্ৰকাশ পায় His successors were troubled by rebellious Nayakus or military chiefs. His successors, who became king after him, rulers after him, they were disturbed. They were troubled by the rebellious Nayakus. There were many Nayakus, military chiefs, military commanders who wanted to be king or who wanted to rule a certain areas. So, এই নায়কসকলে তেওঁৰ পৰৱৰ্তী যিসকল শাসক আছিল তেওঁলোকক যথেষ্ট অসুবিধাত পেলাইছিল By 1542, control at the center had shifted to another ruling lineage, that of the Aravidu, which remained in power till the end of the 17th century. And what happened? By 1542, 1542 খ্ৰীষ্টাব্দৰ পৰা কি হ'ল শাসনৰ বাঘজৰি আৰাবিদু নামৰ আনটা বংশলৈ গুচি গ'ল So another ruling lineage or dynasty, Aravidu, captured the power of Vijayanagar. During this period, as indeed earlier, the military ambitions of the rulers of Vijayanagar as well as those of the Deccan Sultanates resulted in shifting alignment. Eventually, this led to an alliance of the Sultans against Vijayanagar. So what happened? During this period, the military ambitions of the rulers of Vijayanagar and others of like the Deccan Sultans it resulted in shifting alignments. Alignment in a sense, sometimes a king became a friend with one king and at the same time another king also made alliances with another king to counter that friendship. So that alliances were happening. মানে কি হল মানে হেখিনি সময়ত কি হল বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ দৰে সুলতান মানে বিজাপুৰৰ সুলতান বা অন্যান্য সুলতান সকল বিশেষকৈ দক্ষিণাত্যৰ সুলতান সকল তেওঁলোকেও সাম্ৰাজ্য দখল কৰিব বিচাৰিছিল গতিকে যেতিয়া বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্য কোনো এজন ৰজাৰ লগত বন্ধুত্বপূৰ্ণ সম্পৰ্ক স্থাপন কৰিব তেতিয়া আন এজন ৰজাই বেলেগ এজন ৰজাৰ লগত হয়তো বন্ধুত্বপূৰ্ণ সম্পৰ্ক স্থাপন কৰি এক ধৰণৰ এলায়েন্স সৃষ্টি কৰিছিল আৰু সেই দুইটা গুট বা কেইবাটাও গুটে অনবৰতে শাসনৰ বাঘজৰি বা নতুন নতুন অঞ্চল দখল কৰাৰ কাৰণে চেষ্টা কৰি আছিল ইন 1565 ৰামাৰায়া the chief minister of Vijayanagara led the army into battle of Rakshasi Tangari, also known as Talikota, where his forces were routed by the combined armies of Bijapur, Ahmednagar and Golakonda. So what happened in 1565? The chief minister of Vijayanagar, Ramarai, he led the army to fight a battle with the combined armies of Bijapur, Ahmednagar and Golakonda, and that battle is known as Battle of Talikota. Talikota নামৰ এখন ঠাইত 1565ত বিজয়নগৰৰ চিফ মিনিষ্টাৰ জনে মুখ্য যিগৰাকী মন্ত্ৰী আছিল মুখ্যমন্ত্ৰী বুলি ক'লে মানে প্ৰধানমন্ত্ৰী আৰু তেওঁ বিজাপুৰ আহমদনগৰ আৰু গোলাকণ্ডাৰ যি কম্বাইন্ড ফোৰ্স আছিল সন্মিলিত শক্তিৰ বিৰুদ্ধে যুদ্ধ কৰিলে আৰু যুদ্ধত যেটো হল that was the end of the dynasty, end of Vijayanagar Empire actually. The victorious armies sacked the city of Vijayanagar. The combined army of Bijapur, Ahmednagar and Golakonda, it defeated the Vijayanagar Empire, the Vijayanagar kings, the Vijayanagar rulers. Vijayanagar সাম্ৰাজ্যৰ পতন হল and the city was sacked, looted, plundered. cityখন ধ্বংসস্তূপত পৰিণত কৰা হল, লুটপাট কৰা হল. The city was totally abandoned within a few years. আৰু এটা সময়ত মানুহ তাৰ পৰা গুচি গল, নোহোৱা হৈ গল. সব মানুহে এৰি সব মানুহে সেই চিটিখন এৰি গুচি গল, abandon কৰি দিলে, পৰিত্যাগ কৰিলে. Now the focus of the empire shifted to the east, where the Aravidu dynasty ruled from Penukonda and later from Chandragiri. তাৰ পাছত তেওঁলোকৰ যি ফোকাস আৰাবিডু ডাইনেষ্টিৰ ফালে আহিলে. আৰাবিডু সকলে পেনুকোণ্ডা আৰু চন্দ্ৰগিৰি এই অঞ্চলটো শাসন কৰিছিল. Although the armies of the sultans were responsible for the destruction of the city of Vijayanagar, relations between the sultans and the rayas were not always
or inevitably hostile in spite of religious differences. So the sultans, the city was destroyed by the sultans, but what happened? So the relation between the sultans and the kings of Vijayanagar were not always bad, not always hostile. They had religious differences. For example, Krishnadeva Raya supported some claimants to power in the sultanates and took pride in the title establisher of the Yavana kingdom. He got the title establisher of the Yavana kingdom. যদিও বিজয়নগৰ চহৰখন ধ্বংস কৰাৰ ক্ষেত্ৰত সুলতানসকলৰ ভূমিকাই মুখ্য আছিল, কিন্তু সুলতান আৰু বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যৰ ৰজাসকলৰ ৰায়সকলৰ মাজত সদায় কিন্তু বেয়া সম্পৰ্ক নাছিল। বিশেষকৈ কৃষ্ণদেৱৰায়ৰ সময়ত এক ধৰণৰ সুসম্পৰ্ক আছিল। কৃষ্ণদেৱৰায়ে আনকি কিছুমান সুলতানেটৰ মানে সুলতানী আমোলৰ কিছুমান ৰজা হোৱাত সহায় কৰিছিল, সুলতান হোৱাত সহায় কৰিছিল, আৰু তেওঁক সেইকাৰণে এটা উপাধিও দিয়া হৈছিল, এষ্টাব্লিছাৰ অফ য়াৱানা কিংডম, যৱন ৰাজ্যৰ প্ৰতিষ্ঠাপক। Similarly, the Sultan of Bijapur intervened to resolve succession disputes in Vijayanagar following the death of Krishnadeva. ঠিক তেনেকৈ after the death of কৃষ্ণদেৱৰায়ৰ মৃত্যুৰ পাছত the Sultan of Bijapur intervened, তেওঁ হস্তক্ষেপ কৰিছিল to resolve the disputes of who will be the king actually, ৰজা কোন হ'ব। It was the adventurous policy of Rama Rai who tried to play off one sultan against another that led the sultans to combine together and decisively defeat him. এইটো মূলত ৰামা ৰায়ৰ এটা এক ধৰণৰ বেছি উচ্চাকাংক্ষা আছিল। তেওঁ এজন সুলতানক আন এজন সুলতানৰ লগত যুদ্ধত লিপ্ত কৰাব বিচাৰিছিলে, তাৰ ফলত কি হ'ল, সুলতানসকল লগ হৈ গ'ল আৰু সেই লগ হৈ পেলাই তেওঁলোকে কালিকটা যুদ্ধত বিজয়নগৰ সাম্ৰাজ্যক একেবাৰে বেয়াকৈ পৰাস্ত কৰিলে, বিজয়নগৰ চহৰখনে ধ্বংস কৰি পেলালে। Today we will stop here. After this we will be talking about the Rayas and the Nayakus.